sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama Jesus siphathame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho shu sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho hey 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 Jesus right sibuyile hello part what now nika abantu bam ithemba part 23 hello people we back nangu strateni anijayivele strateni we back siziqhuba sizivanga mfana uthi phakama Jesu sikhothame phambi kwakho bese sithi we back nixela ngostratweni ke next streetwise teqwa streetwise sure molweni ke kwakhona abantu bakaYesu enkosi kwakhona ngokundijoina na besitsho ke sisithi nika abantu bam ithemba part 23 urhulumente nditshilo ke asimanga siyaqhuba siye kugqibeleni guys kwayo yonke lento yenzekileyo kobomi bam bebuphihlikayo we are too close ekugqibeleni sendizawuphuma kuni nonika abantu bam inithemba weniqhubeke neempilo zenu ngeSaturday ningahlali apha phambi kwam wenihlale apha nindijoyine ngoba lokhu neendaba zam niyazifuna nam ndiyafuna ke futhi kunixelela iindaba zam ndiyathanda ukunixelela iindaba zam kwenze ba nizawufunda nto nifunde abantu bakaYesu ningavumi amadimoni enze unothanda phambi kwenu ningaqondi noba ayisengumntu ke ngoku lo ubuhamba naye lo endleleni ngoku sekulidimoni uqobo funeka nikwazi uzohlula ezo zinto njengoba nditsho ndithi isistory sakasister wam amadimoni awayefuna ungena ngaye wayezandibetha live ke ngoku yena andibethe live because kaloku ndithatha ngoba mina ngusister wam lona kanti akusasebenzi sister wam apha sekusebenza idimoni wendisuka kwezo meko mna njengoba nisiva ke nelinye idimoni ndangena ngefriend yam kwacabana lapho ndizawulingwa ndithi sana lapho bendinobetheka fast ndingaqondi ngoba kaloku kuze umuntu lo ndimthandayo naye ondithandayo kwangoneli apha kwaphinda kwangena nakwenye friend hayi ke zadibana this time zaze zaba times 2 hayi jonga nabo babeza xa kufuneka babendibethile bezandibetha idume ngophiyo because kaloku mna ndijonge umuntu lo wathandwa ndim lo ndicinga naye kwaye kuba ndicinga ndiyazi uba uyandithanda but kufika idimoni lizosebenza ngumuntu kaThixo so funeka sizohluleni ke ezi zinto ngumuntu lo umaze uyakuthanda na uyamthanda okanye sekulidimoni kufika uqobo lwalo injalo ke bahlali so ithani qwa
Yingakho kubalulekileyo into yoba ke bethuna thandazani nizawukwazi uzohlula ezi zinto. Yingakho kubalulekile ke bantu bakaYesu into yoba zipheni ixesha niyifunde iBhayibhile yenu nizazi-understanda izinto ngokomoya ngokweBhayibhile, hayi ngokwestrato, ni-understande ngokweBhayibhile. Kukhona ixesha loba izinto nizi-understande ngokwestrato. Istrato sivumelekile naso uba u-understande ngokwestrato ngoba uyayazi impilo yestrato. Ewe awukwazi ukufowukhasa kuqala only kwicala laseBhayibhileni kuphela again ngoba uzawulimala. Ngoba into endinotisayo abantu abasindisiweyo okanye abantu amakholwa lawa okwenyani siye sibhideke sicinga fanuba kuse-heaven apha kodwa kusemhlabeni. Sibhideke sicinga uba bonke abantu baneentliziyo ezintle bafana nathi sonke. Sibhideke into yoba ezinye iintliziyo zabantu wow, ubona umuntu apha phambi kwakho umthande mani umuntu kaThixo, kanti intliziyo ubutyobo. Enye into ke mna endidla ngoyinotisa apha ebantwini uba wo intliziyo yakho ntombi okanye mfazi okanye ayintlanga, umva umntu kaThixo uba intliziyo ayihlambulukanga kubetha kolwimi olu. Yabona ulwimi linephawu ukufa. Notisa into ephuma emntwini. Ezinye izinto ziphuma umntu kaThixo engaqondanga, but ke ngokuba nawe ungithingi zakuphosa. Umntu kaThixo uyakwazi uthetha normal conversation yithi qwa mamele umntu xa ivula umlomo wakho, uvula umlomo wakho athethe intoni. Kukhona iscripture pha eBhayibhileni esithetha mani siyabaleka ke ngoku, sithetha ngokuthini na izinto eziphuma emilonyeni yethu. Ndilikhangele liyafika nalo sinaso iscripture. uThixo uyafuna ndithethe ngaso, mandisikhangele quickly. God, the tongue, think, tsho kanjalo. Okay, man guys. Okay, manje ndindlalela ingoma. All right. Ithi le verse ivele yakhawuleza yafika. uThixo uyafuna ndinisherele. Ithi Ephesians chapter 4 verse 29 which states, "Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen." So this verse emphasizes speaking words that are constructive and positive rather than harmful or hurtful. Lento ndigqibo ithetha ke bethunana itsho lento ithi into ephuma apha emlonyeni gada into eziphuma emlonyeni. Ezinye izinto ndiyanixeba ziyakwazi ukuphosa, kanti ibithethiwe lantu bukhona uyangokha amanzi umlomo womntu, into eziphuma apha zigade. Ezinye indaba ziyathethwa ukhona ziza kuwe ngqo ubone uba inhliziyo engcolileyo lo, khohlakele lo. But if awukho kwiposition eright yokuzi-understand into zakwamoya ziza kuphosa ukhona. Mna abantu abaninzi endihamba nabo endleleni ndiyazazi inhliziyo zabo bengakhange bandityhilele because ndigada le nto iphuma apha emlonyeni ndikuqonda uba wow unenkohlakalo wena. Qha ke asizothetha loo nto, ndiza kugada kodwa. Khona endihamba nabo ndibagadile ndithe qwa ngokwamoya because ndiva apha ubetha kolwimi ndiqonda uba ingozi le. Unengozi apha. Qha ukafika ixesha loba ingozi mayiphumele ngaphandle, but already na I know ngoba yintoni ephuma apha.
uthi ke uThixo mandinixelele loo nto right now uba abantu enihamba nabendleleni qwalaselani imilomo yabo bavula bathethe ntoni na, gadani imilomo izinto abazithethayo abantu, bakhohlakele abantu esihamba nabo endleleni, bakhohlakele bayazifihla qha, but xa ulazi ulwimi ubetha kwalo uqonde wow wenzakala uba uqondanga. Ndiyanifundisa uThixo uthi mandinifundise ezi zinto, because kaloku uzawulindela igqwirha wena elizawuza ngobumnyama lizokuthakatha elizawubetha ngamayeza neentoni zonke ezaa nto sizaziyo ziqhelekileyo, kanti igqwirha uhamba nalapha endleleni uva ngokubetha komlomo uba wowu ligqwirha eli, qha alikaphumi elibala, indaba ila into ephuma apha, igqwirha nalo uhamba nalo endleleni aliqondakali qha. So yithani qwa abantu enihamba nabo, bagadeni izinto bazithethayo, bathini apha kuni. Andithi ke ngoba bahleli nje balumkeleni abantu bakaThixo, andithethi loo nto, but yikwazana ukuhlula ii-sentences eziphuma emlonyeni yabantu, hlulani ii-sentences. Into eninzi iphuma apha, iphume futhi ukhona ungayongikha amanzi. Uthini uMrs Ayanda, uthi that's powerful. Yes, andithi abantu bakaThixo bahleli nje bakrokreleni, andithethi loo nto. Andithethi loo nto qha. Yep, gada swele gada. Omangcola sihamba nabo apha endleleni, balapho omangcola ecankwethu, balapha abekho kuthi apha mangcola, gada kuthiwani apha, uzixelele uba okay wena ndiza kugada, jongile qha ndizawuthula ndithi ngathi andazi nix ndakuthi. Ndinjalo ke mna ke, so ndithethe nix nabantu bacinga ndimuncu, benza izinto zabo abantu bakaThixo ndikhona engakhange ndibajongile qha ndigadeza kum, za kuqonda ngqo. Yeah, right. Ndithi ke guys, yabe icothoza ke iprocess yam iyiloo nto ke, ndawufumana ke lo mzi ke bayi-aplayela ke shem umzi nyhani kwacaba yinjem, ndiyawunikwa ke umzi, akho nto ibitheni, uzawufumaneka umzi. So yabe kukusolveka kwezinye zee-problems zam ke. Okulandelayo ke ngoku kwezi problems zam zisolve endizisolve ngokwam phofu i-UK ngendicothele gqithi, babe ndilinde abebelungu bagqibezelele nto yabo bayenzayo apho bacothayo, bandikhangelela umzi. Uthini uThando, uthi owu nkosi yam silimele ngabantu esibathembileyo, balapha mntakwethu, lapha bekho kude, balapha bekho kude, basilimazile sidlakadlaka ezintliziyweni, sidlakadlaka. But nje nditshilo mna kuni ndithe mna indlela endiyihambileyo inde gqithi for i-age yam, inde. Ndithe kwaze kwakhala amaxhego namaxhegwazana ne-grey hair baxakana neento bathi yo asiyazi le nto thina, yo sibadala sibangaka zange sithi go through kuzo ezi zinto thina, siyoyikisa into lo mntana athi go through kuzo. Mna xa kukhala abantu abadala koyika bona ndingubani mna? Ngoku ke ngoku andisengomntana mna, ndingumntu omdala mna ngoku, ndizawudila negqwirha nedimoni nditshilo kunye mini bendingadlali, ndithetha inyani ndikuKristu andixoki. Mna kulo nyaka ndisokole gqithi emhlabeni, ndisokoswa lidimoni namagqwirha nabantu abanomona, ndibuyele umva oko, ndithenge izinto zam ndiziphoncuke esandleni, zonke into yam endinayo iyaphoncuka esandleni ngenxa yobudenge bamagqwirha namadimoni nejelasi yabo. Ndinigada nisathetha ngoku ndiqonda uba gqwirha this one, be very careful mthi poporop gada. Andithethi ke ngelizawuza kum igqwirha direct kulo nyaka eliza ndiqonda ndiredi mntanam, come I'm waiting. Ndiza kuvuthulula, nditshilo ndiza nivuthulula mna, andizokuba nguYesu ozothi bawo baxolela bayazi into abanenzayo. Ndithe kuni nina niyayazi into eniyenzayo, and mna igqwirha eliqonde kum nje weseliqonde kum, ndiza kukuvuthulula. Ndizawubuyela kuThixo mna, uThixo ndithanda kabi, nditshilo kuni andixoki xa nditsho uyandithanda uThixo, uyekele bakhabe uyangandiphenduli, andibhreki ngaloo nto, but ndinixelela inyani ndikuKristu uzuze nikhe nje kulo nyaka nindiqale mna. Ndiza kunivuthulula kwiikona zonke, ndithi Thixo deal with lezi nonsense ezi, betha 7 times, ungathi double 7 times, namba enkulu yasezulwini. Akuvuthulula uThixo, ucinga fana uba uyathakatha uyaleqa uyenjanjani, because kaloku kumnandi nina xa nithakatha abantu, but xa zibuyela nina niyantanta nikhale nithwale izandla entloko. Mna ndizawuba nalo nosizi, ndizawuthi Thixo betha inja 7 times, ivuthulule. Ucinga fana uba bayakuthakatha, uthakathwanga nix, i-power of the tongue. Mna ndingumntana kaThixo othandwayo nguThixo, ndibuyele kuye ndathi dila nenja. Akuvuthulula uThixo uthi sa,
because kaloku nina nisibuyisela umva, niyakhohlakala ninendleleni yenu nisicothise. Kufamba abantu bakathi uThixo wayesinike yonke into esemhlabeni, ndamane ndiyiphinda le nto, sinikwe yonke into apha nguThixo uba zizinto zenu ezithathani niphile kamnandi nonwabe emhlabeni. Akho konwaba, akho kuphila kamnandi because amadimoni ayayatheka, amagqorha ayayatheka enza intando yabo ngapha, ngaba nejealous nabo bayaphithizela benza nonsense yabo. Mna ndiza kunivuthulula, nizawuba ngathi niyathakathwa ningathakathwanga, ndiza kunivuthulula. Ndifuna unithembisa loo nto qha. Mna ugqirha xa lisiza kumfuna liqiniseke uba lenzani, funeka uzuziqonda uba uzonzani xa uzodila nam, because yeyi andizoba nasizi mna. Ndikhathala noba kuthiwa ndizalwa nawe, nguyasefemelini yam, uyitshomi yam, my closest friend. Xa kufika ixesha loba wenza ishit ebomini bam, excuse my French, ndiza kuvuthulula mna straight. Uthi unamaster, I have just met you but ndifile nguwe. Ewe hleka ntombi, hleka. Ndiyaxolisa ngelanguage but ke xolweni bethuna, xolisa ilanguage. Xoleni kwa TikTok ningabe saniblocker, ndiyazi iphumile kodwa ngale ndlela iphume ngayo ndixoleleni. Yes, umuntu ofike ebomini bam na ozokwenza ubutyobo ebomini bam, uthini uThando, uthi hey umthandazo unamandla over everything. Ewe umthandazo unamandla. Le nto nditshoyo ndithi ba mna ndiza kuba ngathi ndikuthakathile ningakuthakathanga because ndiza kuyela phi kuThixo. Ndizawuguqa ngedolo ndithandaze ngawe mna. Wakho awuva umthandazo womuntu okhala inyembezi, ekhala esokoliswa nguwe wena gqirha, nguwe wena demoni. Ekwenzeni khona wena jealous, ukwenzeni akakwenzanga nto, but nje niyancuncuthekisa abantu, anonwabi kuhlala kube nepeace emhlabeni kaThixo. Nifuna ukwenza ububhanqa benu apha emhlabeni kaThixo. Mna ndiza kunihoya kulo nyaka, ndiza kunihoyela yonke le minyaka nindisokolise ngayo, nasokosa nefamily yam nangandiyeki. Naze nawe ufaka amadimoni nakoosister bam, kuleqwana nam lo muntu uyi-1, kuleqwa lo muntu uyi-1. Yabona ke ngulaa mntu benimleqa nishoba uzathi xa imdala aninike ingxaki, lona nimleqa na 10 years nishoba uza ninika ingxaki xa imdala, nifumene yena ke ngoku ndim lo phambi kwenu yelo. So ndithi naxa nihlala ii-meetings zenu phaa zobugqirha amadimoni, bujealous zonke za nonsense nizenzayo phaa, nihlale ezam meetings zenu ze niqiniseke uba xa niza kum nizayimela, ngoba ndiza kunivuthulula. 2025 ngowam yena, ndimbekele mna wonke futhi, and ndiza enjoya ubomi bam apha phambi kwenu. Nizawuba nejealous niphinde niyeke, niplane into zenu, amayele enqono niphinde niyeke. Ndivele ndisuke mna ndiye kuThixo ndithi Thixo nanga amayele enqono siza kumThixo, buyisa bethu uThixo udwanguze emhlabeni wakhe, because kaloku nisileqa singanenzanga nto. Eke bendidlula bendingekho kuloo nto. Somandla bengekho kuloo nto. Ndithi ke yadileya ke iprocess yam, yadileya yayiloo nto ukuza e-UK. Bendiya e-UK apho ndiyakhona, but kaloku zimane zivela ezi zinto one by one. Ziyavela, mane zivela. But magqirha madimoni, jealousy, friends, jealous loo nto niyo emisebenzini zonke into nizenzayo ezi-snacks. Mna xa uleqa mna ngo-2025 qiniseka uba wenzani, because yema nizanivuthulula mna, ndiyanipromisa, yipromise le, ndiyanipromisa. Nizawuthi nithi niyabuyela kuThixo niyokhala pha, sithi sincede saphela, abethi uThixo yeye ninganifaka ngendawo benimqalelana. Because kaloku I warned you people, I warned you, I am warning you again. Stay away from me, stay as far away from me kulo nyaka lo unyaka, ngoba ndiyinja kahle apha ngaphakathi, ndiyinja, ndinenkohlakalo zizinto endithe go-through kuzo emhlabeni ndingazideserve. Ndithela mthandazo kaYesu wayetsho ethi bawo baxolele abayazi into abayenzayo, baxolele. Andinaxolo nani mna, andinalo uxolo legqirha mna, naxolo ledimoni, naxolo lentombazane nejealous mna, andinaxesha lalawo nto mna. Ndiza kubulala uba kufuneka ndikubulale ufe fi. Andizokubulala ngeyeza nayeza, ndisebenzisa iyeza, ndiyapha kuThixo. Ndithi yabona Thixo lo ebefuna ndife, so bekungcono bakufe bani, kufe yena okanye kufe mna. So ithi loo nto stay away from me, because ndizawuthi mna kuThixo xa ndifuna kuThixo akubulale, makakubulale ufe uthi saw, minus one problem, minus amagqirha, minus amadimoni, minus ezinto zinejealous. Sitsho sifumane ukuphumla emhlabeni kaThixo. Anasizi mna, ndikhala noba kuthiwa ndizalwa nawe mna, wakhe wandenza izinto ezibuhlungu nje, ndazazi uba nguwe lo undenza izinto ezibuhlungu. Ndibuyela kuThixo ndithi makadile nawe, akuhoye kakuhle, akusebenze, angakuthi nje kancinci, akwenze ukuyive, uyifile le nto uyenza abantwini, especially biqonde kum.
nje nditsho ndithi na not only kum abantu bakaThixo xa besiza kum bezokhala besithi nantsi intlungu, nantsi wandibetha wandithini, mna ndibuyela kuThixo, ndithi Thixo yeyi akho bawo baxolele apha. Lelinye ixesha ili ngoku phana eSouth Africa, ndithe iSouth Africa i-under attack of amadimoni namagqwirha. Abantu bakaThixo bahleli ngamacala entsula, besezindlini zabo bahleli ngamacala entsula, basemisebenzini ngamacala entsula, besendleleni, yonke into iyaxuthwa nje, kuphilwa isidimoni, kusesehogweni eSouth Africa. Impilo omni lowo. Sincume ke ngoku sithi bawo baxolele. Nonsense, akho bawo baxolele apha. Akekho bawo baxolele kwile into iphilwayo namhlanje. Ndithe ootata uAbraham noYesu babengadili nale lesihoko senzeka eSouth Africa. Sisihoko into esenzeka eSouth Africa. Zazingekho ezi zinto. Abantu babekwiigane everyday kuxuthwa iimoto zabo bubutyobo, ngoba lokho abantu banamadimoni, amaphara, kusetyenzwa ngawo, bagcwele amadimoni, benze izinto ezibonakalayo. Abantu balele ebusuku bangenelwe ezindlini zabo, bayareyitshwa, bayabulawa, bayenziwa ntoni. So still siphinde sincume sihleke sithi bawo baxolele. Kukuhleka xa uzathi bawo baxolele. Akho baxolele apha. Andisho uba niyandiva uba ndithini. Ndifuna nindivisisise uba ndithi yeyi mna uzokhe undiqale. Usondele nje wena gqirha kum, usondele wena demoni. Laa mntana una-10 years nanifuna ukumba, nantsi le nto nanizambela yona iyabonakala, nam ndiyayibona ngoku uba yeyi kwakuzawuba khona ingxaki. Nantsi ke ingxaki phambi kwenu, nayiphosa, nandiphosa. Kuleyithi ngoku, ndiza kunihoya, ndiyadlula. Qha ndiyaniwonisha. Umntu othe wasondela kum yena funeka aqiniseke uba uza amandla akho angakanani na. Qiniseka ngamandla akho. Unganiphosi futhi, because wakwaniphosa uzayibeka apha ityiwa ngamantshontsho. Kanye uzayibeleka ikrwempa. Silapho ngoku. Right. Ndithi ke lahamba ixesha phana eSouth Africa. Ndiwulowo ke ngokuhlala endlini, andisaphumi nangomnyango, ndiyoyika kaloku because yeyi amadimoni aseSouth Africa ayandigejisa straight, awafuni ndizofika kwakuloo UK. Yaqhuba ke iprocess yam yade ke iyaqabela yonke into, nda-order ke umsebenzi ke guys endawufumanayo nje manje ndandicima ubusiskam esithile. Kwathi kanti umsebenzi lo ndifumanayo ke unayo ne-scholarship. I-scholarship ke kwathiwa ndizawunikwa apha imali. Imali ke ngokwe-pounds masiyise kwirandi uze niyi-understand for umntu wonke ke. Andithi uba nizi-understand ii-pounds but ndizama ukwenzela wonke umntu a-understand. So imali endandinikiwe mna ngoku ndandiza kule country ndanikwa ke 160,000. Andikakasebenzi mos. Kwabanye abantu ke abangaziboniyo iimfefe zakaThixo phezu kobomi babo, babona into engenamsebenzi leyo ngokungathi umntu ebeyideserva yonke le nto. Mna I felt ukuthi I do not deserve yonke le nxeba ingaka. So nguThixo ke ngoku usula iinyembezi zam ngelaa xesha. Mna nje ndihleli phana eSouth Africa, ndihleli online, ndiya-order ifurniture yam phana. Ndisese-South Africa, ndiya-order phana ile ntozana ndiyafunelwa kuyabhatalwa indawo le yohlala ndiza kuyo, 1 month rental yabhatalwa, deposit yabhatalwa, kwakule mali iyi-1. Amatikiti wam ayathengwa apha, itikiti lokuzofika e-UK. Ngapha iyabhatalwa ivisa yam uba ndikwazi ukuzofika e-UK. So yonke loo nto yayiyiprocess ende kakhulu. Ndabe ndimbonga ke uThixo kakhulu, ngoba Thixo wazosula iinyembezi zam kolu hambo lude kangaka endiluhambileyo emhlabeni wakho. Ndihambe ndibetheka, ndihambe ndipeya neemali ezincinci endingazidizeviyo. Ndithe mna ndazazi kwasekubuncinci bam uba mna I deserve izinto ezinkulu, hayi izinto ezincinci. Andiyithathi loo nto leyo. Izinto ezincinci mna akuzozam, andifuni loo mpilo, andiyifuni. Ndifuna izinto ezinkulu ezi ndandizibona ngoku ndandimncinci. Ndiyamxelela ke mna kuThixo ndithi, Thixo no, hayi ngolu hlobo, ayizozam ezi zinto, makuze izinto zam ezinkulu ezi ndandizibona ngoku ndandimncinci. Zezi kamadimoni ayefuna nomagqwirha ayefuna ukundikhatha ndingabi sayofika kwakuzo ngokuba bendiba ndina-10 years, babeyondithatha phaa ndasindiswa ngumakhulu wam. Ewe, amagqwirha la ndithetha ngawo. So uThixo ke ngoku wazalisekisa loo nto ke ntombi uba ewe ntombi yiza ke ngoku, nazi izinto zakho, masikuqale ke sikunike le mali, zilunge izinto zakho usephana eSouth Africa. Right, ndafika ke finally isuku lwam lokuhamba. Ndemka ke guys eSouth Africa ngomhla ka-5 of March. Ndemka eSouth Africa ndisiya ezweni endingalaziyo. Ewe, ilizwe laa nto yayithethwe phaa kutata uAbraham, ndiyafuna ulifunda nalo ilizwi, kuthiwa apha mandilifunde, because kaloku umsebenzi wam kukunifundisa izwi. Ewe, izwi funeka nilifundile. Right.
lithi eli lizwi uGenesis chapter 12 verse 1 lithi, leave your country, your people and your father's household and go to the land I will show you. This verse is part of God's covenant with Abraham, calling him to leave his family familiar life and trust God's guidance to a new land. Ndim ke lo guys kuthethwa ngaye apha because lokhu utata uAbraham ngoku akasekho utata uAbraham ukuze nina niyezazi ezi zinto ezi okanye nizibone ba izinto ezenzekayo ezi. Abanye abantu most yabo abafuna ukukholelwa kwiBhayibhile, bafuna kuze kube khona umzekelo olive. So ndingumzekelo live ke mna ke njengoba nilapha phambi kwenu. uThixo usebenzisa mna, uthi noNomvula uthi ndiyakuphakamisela gele ngesibindi. Amen. Bengekhe ndikwenze babe ndihamba ndedwa. Ingxaki ebekhona ohamba nami. And besendixikixekwa yena, so kwanyanzeleka ukuba ndithembele kuye. Ewe, ibuyela kulaa nto ndigqibo ithetha into yoba kwakufuneka ndixikixwe kususwe zitshomi kwalo partner wam kube nzima nje, kube ngumntanam naye kube nzima nje, ndihlubeke kahle kahle. Ndandihlubekile xa bengathiwa bimeko yoba kuthiwa ndikhululwe iimpahla, ndandinaked kahle kahle phambi kobuso bukaThixo, ndixuthwe kwasani. Aba bantu baclose kum baxuthwa basuswa bonke one by one, basuswa nguThixo ke lewo ebefuna usebenza ngabani? Ngoself. Ngela xesha ndithi kwakusemnyama ndiqonda uba ibuhlungu inhliziyo yami ingathi iyaqunsulwa ngaphakathi. Why aba bantu bendihlukumeza kangaka? Do these people know uba ndibathanda kangakanani? Why ndibethwa kanye ngaba baclose kum, very close? Ndandibethwa kanye ngabo to a point yokuthi ndafilisha into yoba to hell with into edibene nee-friends, to hell with yonke into. Ngoku kufuneka ndifowukhase kuThixo. So kuthethwa ngam ke apha kweli lizwi. uAbraham ke andithi uAbraham yayixesha yayijeni yakhe lena uThixo eyinike yena ethi ndifuna ukuhlubula. Wayehlutyulwe kahle kahle utata uAbraham kwayena because kaloku ngubani efuneka ashiye, ubani ofuna ushiya ifamily yakhe, ngubani oshiya ii-friends zakhe nendlu nekhaya lakhe nako konke akushiye ngasemva. Wenziwa loo nto uAbraham. Ndenziwe loo nto mna kuqala, ndanjengoAbraham kwathiwa yeyi shiya konke emva, shiya. Kwakufuneka ndilungise le iphantsi kwenwele isebenze ikhawulezise fast because kaloku le nto bendimane ndimcela uba Thixo aba bantu bayandihlupha, aba bantu bandivisa kabuhlungu Thixo. Andinokuba sendaweni yam ndedwa na Thixo khe ndifumane ukuphefumla kancinci. I am so tired. I was emotionally drained, exhausted and I could not carry on anymore. Ndifuna ukuba ndedwa, that's all I needed. Uthi ke ngokuThixo ndiza kuthatha ke mntanam ndikuhambise kulaa ndlela ehamba uAbraham, uzohamba ube njengoAbraham. Ndim ke lo. Now ndiyahamba ke ngoku ndiya ezweni endingalaziyo. Uthi noNomvula uthi jonga ndim lo uthetha ngaye. Bayabuza na uba ndifanini, awukazofa uThixo engekafuni. Mabaphole, mabakuyeke mabaphole, mabarelax. uThixo engekathi kuwe hey wethu ndiyakufuna ntombiza kweli cala, hayi mabarelax, awuyindawo. Yava ke awuyindawo. Ndithi ke ngoku mna uthi uthando wow lungiselelwa elalizwe linanziweyo iKanana ikhaya lethu. Ke ndim lowo ndondlalelwa kuqala, ndogqiba ndaprepaywa apha engqondweni. Ke funeka ndizazi neziscriptures ezikwenza uba ndingapeniki. If utata uAbraham wayehambele le ndlela, into enzima kum, uthi uThixo kum into enzima. Wayihamba uAbraham le ndlela, uzayihamba nawe. Andazi ke istori sikaAbraham noba wayehlutyulwe na yena kuqala. Uthi Namaste sent her to me, okay. Namaste became the number one, okay, right. So andilazi kakuhle ibali lakatata uAbraham noba naye wayeyifumenela le nto yoqala wahlutywa kuqala. Mna guys, I really felt naked because bonke abantu endibathandile emhlabeni wam kwaqala kwasuswa bona kum ngendlela ebuhlungu. Ndim ke South Africa inhliziyo yami ibleeda. If kuthi ndandinokuyikroba ndiyikrobe yayinamagazi kahle kahle and inezihlwili zamagazi. Ipain endikhozwe ngabantu endibathandayo. Bogqiba babe nezibindi bapointe mna bathi ndim lo rongo, ndim lo njani, bandipaint. Bangoneli ukuba bayigcine ezingqondweni zabo, bahambe bendipainta ilizwe lonke lase-South Africa. Hayi lo sisezo-friends ngoba loku wandenza ukuthi umntu kaThixo uthetha ubuxoki uzimisele ebuxokini. Kuhlutyulwa mna ngelaa xesha. Okay, I went through that, guys. Amatikiti wam athengiwe, into zam zonke ziready. Ndathi thank you Lord, finally I am leaving these people, I am leaving this country. Nepain zonke le country endikhoze yona, finally Moya Ngcwele, thank you. Ndandingasena ndaba uba ndishiya bani ngemva xa kutheni. All I wanted was to get the hell out of South Africa.
ndimkeni isiqu sam, ndiyophila impilo enepeace, le ndandiyazi uba ndandizalelwe yona ipeace. Kungazobakho umntu ozandiaccusela into endingazaziyo uba zintoni into kuthethwa ngazo apha, but kuthethwe ngayo indifanele ibe yeyam. Kodwa umntu nguye uxakwe izinto zakhe. Xa ukhangela umntu oblame, laa mntu oblame ibihlala indim. Ndithe mna xa ndicela kuThixo ndathi ndisuse kwaba bantu, ndisuse, andisafuni ukuba lapha. Yafika ke imini yam yokuhamba guys, ndayozikhwelela iflight yam, ndalishiya izwe. Bandikhapha ke shema abantu bakaThixo, ndabe ndiqonda uba deep down, thank you Lord, I'm out. Ndayikhwela iflight ndimka, ndiyapho ndingaziyo uba kuphi apho ndithi ndiyakhona. Ndazi noba le nto ndiya kuyo iyinyani okanye ayiyonyani, ndahamba qha. Ndathi ndoyibona phambili le nto ndiyihambayo. Uba kanti bubuxoki, ndawudila nayo phambili. Mind hours ezingaka. Uhamba usiya ezweni ungalaziyo. Uhamba uwedwa, ungumfazi. Ndazofika e-UK finally. Uthini uThando? Uthi Jesus. Yes, Jesus. Ndihamba ndingumfazi. Andazi mntu, anafriend, anantoni, ndihlutyulwe yonke into, kuthethwa ngam kakubi, ndiva kabuhlungu. Qha ndamethemba uThixo, athi wena Thixo uzawundifikisa kule ndawo ndiya kuyo. Uba ndawoni lo ndiya kuyo andazi. Before ndifike apho ndiyambona uAce nanku engenisa iheart. Before ndibe ndizofika e-UK guys, uthi noThando akasoze asidele owasifele eCalvary, kunjalo. Ndithi mna before ndifike ekubeni ndide ndahamba ke, mna nda-aplayela ukufumana umsebenzi e-UK. Kumxa kwakuthiwa ngo-UK, I was only thinking London. Kaloku London le ndithe mna ndandla ngoyibuka phana xa ndibuka i-TV, ndiqonde yho kuhle apha, banxiba kakuhle abantu, zonke ezaa zinto. Ndiqonda uba ndisarhalela uba kule ndawo mani kuhle mani apha, ndifuna uba lapha mna. Ewe, so ngoku kuthiwe ke ngoku u-social worker uzawufuneka urejiste Social Work England. Yeyi, ayiduri i-Social Work England guys, masibuyele umva kancinci before ndifike e-UK. Social Work England ayiduru. Engathi yayikho bani 15,000 somewhere phaa, I can't remember uba imalini leya. Yes, masithi phaa ku-15, ndawo yayilapho, ewe, but yayi more than 10,000. More than 10,000. Ngoku mna andinayo le mali, ndingulobe broke mos mna eSouth Africa, andinamali. Ndizayithatha phi mna le mali ngoku? So into zininzi mos into zibhatalwayo apha, zininzi ezi-registrations, zintoni. So anyway, ndabe ndine-educational plan phana kwa-Old Mutual yomntanam for isikolo. Ndaqonda uba yeyi, kwalo mntana ngulugezayo mos ugcwele istrato, imali yam leya ekugqibeleni. Yeyi, imali yam leya. Nda-aplayela imali yam, ndayithatha imali yam, iyeyam nje. Sobuye siyibone loo nto yalo education yakhe, because usile mos lo naye uhamba intando yakhe, wenza intando yakhe. Ndayithatha imali yam, ndarejista ngayo, ya-aphruva ke i-Social Work England yam. Ndabe ndiregistered as a-social worker ezawukwazi ukuzopractiza e-UK. Ngoku phezu kwezinto ezininzi bendizibhatala, iphelile mos ibiyayingeyomali, yayingekabikho ninzi because bifana uba ndiyikhupha emva kwe-10 years. So ndiyikhuphe mna emva kwe-2017, 18, 19, 20, 21, 22. So mna ndiyikhuphe kwi-4 years kanje. So ndangayazi noba ikhona naloo option uba ndingakwazi uyidrawa, but ke i-financial advisor yam ndabe ndimbaselela ibali lam, umlungu wabantu wamamela wathi, hayi Jonga, unayo nje i-educational plan, wayungathathi kuyo. So guys, kubalulekile noba ube nayo ne-financial advisor. Ayingabantu abareji kuphela abane-financial advisor. Mna ndine-financial advisor sis, obhuti, omntu wabantu ndinayo. So yandincedisa kakhulu ngoba ndayazi ngayo la information uba I can withdraw from that amount. Ndawithdrawa ke, ndakwazi uregister. Then ke ngoku ndirejistile, zonke izinto zam ziyalunga, ziyaphelela. Xa ndifumana lo msebenzi, nako umsebenzi ndiyofumana eWales. Xa ndithi ndiyafumana eWales, ntoni na iWales? Kum still seyi-UK yonke le nto. Kwathiwa hayi sweetie, iWales qala uzawufuneka ube ne-registration yakhona. Ndathi hayi ke bawo, ucaba ngeyiphi imali ke ngoku? Liyaphinda ilanga liyatshona emini, ngondicima ziza kakuhle into zam, laphinda latshona emini. Ngeyiphi imali Thixo? Sendibhatele imali engaka, ngeyiphi ke ngule mali futhi ifuna kum?
ndadinwa emhlabeni kaThixo ndashokoxeka guys, mali ayikho, popi. uStephen akho nto angayenzileyo, nditshilo mos uyazama ngazo zonke iindlela, but imali iyaphela ezandleni, yaphela. Athathe impahla zakho, umfana abantu athengise, iphela imali, iyaphela. uStephen unxiba duru mos, unxiba amagama abizayo uStephen, asazithengisa impahla zakhe, zama uncedana nale meko yalapha kule ndlu. Ewe, so ndithe mos mna uThixo ke into angazange ndibhanqe ngayo, wenza sure uba mna uyandiphathela abantu endizawuthi xa ndixakekile ababe luncedo kwiikona ezithile. So umntu ngamnye osebomini bam une-department yakhe uba uzawuncedisa phi na. Andikhathali noba uzawube uyifrendi, ungumntu endimbona emsebenzini, ungumntu wasekuhlaleni, but uThixo uhlala esenza sure each person must have a responsibility ethile apha ebomini bam, because nam ndine-responsibility kubantu bonke emhlabeni endibaziyo, endikwaziyo futhi ukuzinceda iimeko zabo, whether ndizawunceda ngomlomo lo wam njengoba ndimapha ndihlala apha phambi kwenu ngoku ndivula umlomo wam, ndispenda so many hours phambi kwekhamera. Omnye umntu ebengazoyimela le nto, but here I am, ndiyayimela because kufuneka ndincede nina, ndinifundise ezi zinto, nifunde nikhawulezise. Ewe, ngoba kaloku asazi uba lawuphinda lifike nini eli xesha kwakhona uba kube khona abantu abazawufuneka bahlutywe nguThixo abaphambi kwenu, bathethe izinto zonke zinjalo, bangafihlisi, bangashiyi bibenye. So kuhlutywe mna again, ndiyahlutywa ngoku mna nguThixo, ngoba ngoku uthi ke funeka ndifundise nina. But ke ngoku andikhalazi xa kunamhlanje, andisakhalazi, bendikhalaza ekuqaleni, sendirayithi ngoba umsebenzi kaThixo ufuneka uye phambili. And ke ngoku nditshilo kumna abantu ababasebomini bam, uthi uAce, you are truly a divine helper to many. Thank you Ace, thank you. So abantu bebesebomini bam, uThixo besenza sure uba banee-responsibilities, baphithizele abantu bakaThixo ebomini bam. Khani bacele nobacela, abanye abuze umntu ndingancedisa phi, ndingathini phi. So kulunge guys, kulunge. Ndithe mos kwakuno-Anonymous endammitha ngo-2009, ngo-Anonymous ndammitha ngomnye ngo-2016. So abafuna ukubizwa mos ngamagama abo, it's fine, and ndiyayirespektha loo nto. So ngela xesha ndincokola nabo ecaleni, ndiyababalisela iintlungu zam zokuthi heyi, hayi ke ndithathe ne-educational plan yomntana, iphelile mos mna le mali futhi andiyazi ndizothini ngoku. Andiyazi isalari ayipopi ke yona ke, isalari engekho leyaphela namhlanje, yaphela laa nto ngoku. Ewe, so kuzawuthwani ke ngoku, ndixakeke, intloko izule. Nako ngoku umsebenzi endiwufumene, nazi ndiyazazi into zam solunga xa ndifika kulaa UK. Qha ngoku ngutshitshilile apha eSouth Africa, akufiki because akho mali. Baphakama abantu bakaThixo, ndithe banee-responsibilities aba bantu apha ebomini bam, baphakame, bakhawulezise. Kwabuzwa imalini, si-ede imalini, kwaedwa yaphuma ke guys i-registration yaseWales eyandothusayo uba kanti kuyarejiswa naseWales. Ndiceba ndigqibile mna xa ndine-UK ntontoni, Social Work England, ndayibhatala ke guys i-registration yaseWales as well. So lo msebenzi ndiwufumeneyo ke ngoku eWales. So njengoba nditsho ke ndabe ndincedakala ngolo hlobo ke guys, ndazithwala ke impahla zam guys, ndithe ndikhwele phana kulaa flight. Abantu bahleli neefemeli zabo, kumnandi. Andinafemeli mna, ndihleli ndedwa esitulweni, ndizazi ndedwa. Ndiyazazi qha uba into endiyaziyo, ndinee-suitcase ezimbini, ndiyahamba ndibheke e-UK. Ubungandibuza uba kuphi e-UK, kunjani e-UK, andazi noba ibenye, ndiyahamba qha usalayo. Ndafika ke guys e-airport yasebizane yase-London, Heathrow. Ndafikele eHeathrow, fika phaa kwabe kuthiwa ke khona nenye ikholiki yam ezawufika, sawumithani phana khona. Samitha ke nyhani, sakhwela neetreyini phaa, ndilathaza phana kwezaa treyini zaseLondon zihamba underground, ndidum phana, ndidum phana. But ke wethu sihambe silahleka phana, salahleka sade sayofika kudrayiva wethu. Udrayiva ke wasithatha ke shem, wayodropha bona kuqala kwindawo yabo abahlala kuyo. Babeyifemeli ke bona, ngumyeni nendoda nomntana ke, badrotshwa kuqala. And then ngapha iyapenika ke ngoku i-agent yalo mzi mna ndizifunele indawo ohlala kuyo. I-appointment yayika 1 o'clock, so bafuna undinika izitshixo zam, baphume kum izitshixo zale ndlu yam, ndizikhethele yona. Ngoku mna idileyile i-transport yethu phana, sabe kusafuneka siyodlula kwi-ofisi siyolanda into ekuthiwa yi-BRP, i-permit yalapha kweli lizwe. Zoba wena ngoku ewe uvumelekile uhlale kweli lizwe, wena uvumelekile ubusebenze zonke ezaa zinto. So sasiyolanda ke ezo zinto phana, sadileya ke. So i-agent yafowuna, iyapenika, bona bafuna uhamba. I guess ke baya kundinika isitshixo ngengomso. Hayini, xa bezandinika isitshixo ngengomso ndizalala phi ke ngoku? Bathi ndilale phi? Ndazi bani mna UK? Ndazi kwamntu. Nako funeka ndibacenge, ndilindeni guys, ndilindeni, sendizawufika. Ndiyapenika, phofu ndithi ndizawufika, ndiyazi laba ndiphi.
waqhuba udriver wam waqhuba kodwa wazondifikisa bafane balinda ke ndathi ndingena babe bengarashanga abantu bakaThixo bandinika izithixo zam bandisayinisa amaphepha zandifunela ufunda ndathi saphani ndasayina ndifuna bahambe bamke bandishiye nabo. All I needed was ispace sam ndibe ndedwa. Ndithe mos ifurniture ndiyi-odile ndigqibile but ke ngoku ifurniture izawudilivwa ngale mini ndifika ngayo. Lo mzi u-empty lo ndiza kuwo akho furniture apha, izawudilivwa only xa ndifikile. Ndafika indlu iklini ile nto ndiyifunayo, iyapopa indlu, ine-life, le life ndiyifunayo, intle le ndlu, intle. Ile nto indim kuyaphefumleka kule ndlu. Ndogqiba kwam ke ndabeka phana isuitcase zam phana kulaa room yam. Ndaphefumlela phezulu guys. Ndathi kwakungathi kususwa amatye emqolo. Xela ngoThixo. Ndathi finally I am here. Ndathi ke ngoku mandihlambe. Kusebusika ke ngelo xesha e-UK ngalamathu ndandifika kuyo. Kusebusika nje kwakube kukhona nestorm. Kwabe kuthiwa ke e-UK istorm sifika once like serious sifika once in 5 years. Safika kulaa nyaka ndandifika ngaso. Satsho istorm kwaqhuqhuza phandle i-ice nentontoni. Ewe. Ngoku ke ngoku mna ndihambe mos le ndlela inde funeka ndihlambile nakoko ndiyohlamba. Xa ndifika emanzini wasefletini awabanda amanzi ayisuka ingathi aphuma straight kwi-deep freezer. Ndiba ngayicofa ilantuzana ishawa yakhona ndixakene nayo andiyazi uba ishawa yabelungu ithwani indibhidile. Ndacofa hayi sanazipopi. All right. Ngoku aba bantu bebezondishiya apha endlini ezi tenants batshilo apha bana no not tenants meant to say estate agent batshilo ukuthi kunotata ohlala apha ezantsi because baberashile mos neso bathi kunotata ohlala apha ezantsi if kukhona into ongayi-understandiyo ubuze kuye he's a very nice guy uza kunceda. Nto okay bemkeke ndabe ndiqonde heyi hambani andinifuni kwanena kule ndlu ndifuna uba ndedwa hambani. So ndahlamba ke ngalamanzi. Xa ndihlamba ngamanzi yoyoyo wababanda amanzi into ndizayithini lena. Ndabe ndingena-choice funeka ndihlambile kaloku ibindi indlela. And ke ngoku akho mntu apha ndazi mntu apha akekho nalo tata bekuthethwe ngayo. So caba mna ngondibele kuhlamba ifikile ilantuzana i-delivery guys zizodeliver ifurniture yam negrosari yam yayizodeliver the very same day. So bakuthengela negrosari yenyanga so yayizodeliver nayo the very same day. Ifridge yam yonke into so yazawufika ngala mini. So ingazoza yonke ifurniture yam kwakuzofika ifridge into ezibalulekileyo kufike nebhedi njalo njalo ezinye into zawufika zonke ngeFriday plan yayo lapho. So ndifike mna mos apha on a Monday ezintsukwini. Then ndathi ndisajonge leyo ngoku xa bafikile into ibheli phaa ezantsi idoorbell ayisebenzi. Xa bayipresile ayisebenzi. Ndihlala mos ku-first floor phana kunamacango amabini before uyofika emnyango so andivanga nokho namanzi andixakile ngapha abandayo. Qha ndiqonda hayi izinto ezincinci amanzi abandayo zinto ezincinci ndisuka kude mna mntakabawo ndixolela uhlamba amanzi abandayo ngcono wona amanzi abandayo kunezaa nto ndizi-experience phaa kulaa South Africa. Ndathi ke ndigqiba uhlamba xa ndijonga ifowuni yam nanzi imessage kuthiwa isuka ku-employer kuthiwa hayi ntombi kudala kunokhwa apho kuziswa ifurniture ke ngoku kuhanjwe nayo kaloku wena awuvulanga. Ndathi moya engcwele yini kodwa ngoku ndizawulala phi akho necephe kule ndlu akho matrasi akho ntoni ndim nesuitcase zam ezimbini qha. Ngoku ifurniture xa kuhanjwa nayo ndizothini ke ngoku. Ndiyibuza ke mna so abanojika nabazise ifurniture yam ndikhona ke ngoku ndiphuma emanzini kwabe kuthiwa hayi intombi ayizojika i-delivery bayawuza Friday. Ngoku ndathi hayi ke amen kuthiwani ke ngoku xa kunje. Ndaphinda ndakhumbula hayi mani wena kutheni na ukhathazwa zizinto ezincinci usuke ezintweni ezinkulu. So uThixo ezaa nto la mxikixo bendenza phaa lo mxikixo ndiyeka ndixikixwa ebeyazi uba ndizawufika kwanti funeka ndibe sezingqondweni ndimane ndikhumbula uba heyi ngcono le into ndikuyo apha yoba ndingabi nabhedi ngcono ndihlamba amanzi abandayo ezaa nto ndisuka kuzo emva hayi andibuyeli phaa ngcono apha. Ndakhumbula uba yeyi ndakhuliswa ngumakhulu mna mfondini. Umakhulu wam ke akazange athi run out of ilantuzana i-ideas. That woman wayena-ideas all the time. Ithi ke ngoku into honey ndathi ndiyawoka kule ndawoka phaa eromini yam ndawoka uSathana ke usazama ukundibamba uyabuza uba hayi bo uzalala phi wena uzalala phantsi. Ndathi hayi bo kwamakhulu sasilala phantsi kwacinga buyisa ngqondo kwamakhulu kaloku thina sasilaliswa kurawundi izinto zazikhona kodwa zintathu phana umakhulu kodwa wonke umntu umntana wonke umntu ufuneka lapha phantsi. So akho nto uqhelula lapha phantsi kubuhlungu phi.
Ngoku uza kwenza njani? At least olala kumatrasi. Usathane undibonisa ii-ideas. Ngoku uzawuzenza njani? Awunamatrasi. Yathi into yewethu khuliswa kumakhulu, umakhulu beba neplan oko. Theni ngoku ungena plan? Nazi isulukezi zigcwele impahla, khuphe ezaa mpahla, wondlale apha phantsi, wondlale impahla ezi, ulale phezu kwezaa mpahla, uthathe ii-throw zakho. Ndandize nee-throw ezimbini. Thatha ii-throw zakho wombathe, problem solved. Ndathe ke ndayidlikihla isulukesi yam, ndazikhupha impahla, ndazilalisa kakuhle. Yewena ndanomatrasi na-sure zimpahla zam ezo, because ndakhuliswa ngumakhulu owayethe qwa eneplan. Umakhulu everyday umakhulu eneplan. So ii-benefits zokhuliswa ngulaa makhulu. Ndalala obobusuku bokuqala, andakugodola, ndachachatheka. Ndithe kuwe istorm sibetha kanye ngala mini ndifika ngayo, esithiwa siba khona in 5 years, esise-rough, kuvele kungahanjwa, kungayona kulo msebenzi. Yayisesiya sinjalo, sifika once in 5 years, batsho abantu balapha kweli lizwe. Safika xa kufika mna, ndakugodola, ndachacha ubusuku bonke kwasemnyango, ndigodola. Ndaya phana uvuka kwam, ndazincama ndaya kuloo tata bekuthiwe ukhona phaa ezantsi. Konje ndimbule lo tata kwa the very same day waza ndathi xa ndiphuma ndifuna into yotya ndibheke eshophu. So ndagilana naye phaa emnyango. Ndabe ndizi-introdyusa ke, ndabe nditsho ecaleni uba heyi kuthiwe xa ndixakiwe funeka nditsho kuwe undincede. Wandibhokela umtata omlungu wathi hayi, kutheni uzawufuneka utsho kum, kutheni betsho uba ngakufuneli umntu? Ndio, ndakhathazeka. Kanti naye ke ubethwa zezakhe, zeza nto nditshoyo uba ndithi abantu bazobakhuphela istress sabo kuwe, ucinga fanuba you are the problem, kanti you are not the problem. Umntu nguye, is going through izitori zakhe qha uzikhuphela kuwe. Nangu Mrs. S ehleka phaa, ubethwa zezakhe uzikhuphela kum. Mna ke ngokandazi nto, uziyamthwixa ngela xesha yena kuqala. Hayi, wabhoka umntu ongutata. Ndaqonda wo, kuninzi. So ndamchazela ke ayabanda amanzi apha ke, ndicela undincede. Kuthiwa mandicele wena. Wathi hayi ndihamba mna ndibheke emsebenzini ntontoni. Ndathi masi-exchange ii-numbers. Ndabe ndiqomba ndizawumsebenzisa ke sana, masi-exchange ii-numbers. Kaloku kuthiwe mna ndize apha, mna ndifaniswe notata uAbraham. Enye nenye ndizayibona phambili, ndilapha ke ngoku. Andizomyeka umntu uselapha phambi kwam angandincedi. Uzawundinceda lo tata, uzawudila nale nto elifufunyane adila nalo, agqibe ogqiba abuye andincede. Ndathi masi-exchange ii-numbers, khawulezisa masi-exchange. Andiyihoyanga le nto yoba ebedwanguza apha, ndiyayiqonda uba ayinam le, udila uxakoze ezakhe lo. Qha ke ilishwa lam ndim osebusweni bakhe. Ndasa-exchange sagqiba, wemka wayophangela. Phana late ndathi tata kawuze uzondincedisa amanzi ayabanda, izokunceda amanzi ayabanda. Ndiwazi uba aphuma phaa shushu. Ndiluze nefenitsha yam apha ngala manzi abandayo because bendichachatheka phaa, ndigodola. Ndimane ndisithi, yabona xa umane uthi ishawa uthi nje kancinci phinde uthi kube kufuneka uhlambile. So ndathi kutsho loo nto mna. Hayi, wazicenga utata wabuya wazondilungiselela. Wathi ke ngoku utata kayichaza le nto uba hayi, I'm so sorry. Le nto bendigqiboyithetha uba hayi ndaqomba hayi lo ubethwa zezakhe adibenanga nam le nto. Waye waxolisa shem uba I'm so sorry, bendingenangxaki nawe, ndinengxaki ne-estate agent bandenzele ezibukwayo, alichaze ke ibali lakhe uba bamenzele ntoni. Ndibe ndiqonda uba yesana sisitori sakho eso uzosixoxa nabo. Hoya mna ngoku ndilapha mna, ndize ngoThixo apha. uThixo undizise apha endazi uba akho mntu, andihambi namntu ndifike khona qha funeke ndincedile. Hayi ke walungisa utata amanzi. Ndawunawo ke ngoku ashushe, at least minus one problem kwii-problems zam. Iingubo zam phaa, umndlalo wam weempahla zam ondilindile phaa. Ke ndalala ke. So ngengomso ndaqonda tata kukhona wena apha, ndazi wena ndimazi omnye umntu. Ndiyabuya futhi ekuseni. Ndigodola kaloku inobunazo walo ingubo uhlala apha wena. Ndabuyela kuye ndathi tata indigodole, ndicela ingubo, ndiyagodola. Ifenitsha yam kuthiwa yoze ifike eFriday, andinafenitsha, andinampahla, andinangubo, andinantoni, kuyabanda apha kweli lizwe lakho. Wathatha ingubo utata eqoshololo eshushu, duvitikazi emhlophe. Ndaqomba ke nazi ikhala zam, undiwezile. Heyi, ndombatha ndashusha ubusuku bonke. Wandilayitela neehit utata, waze wazonceda walayita neehita kwarayithi. Ndathi good. Ndalala bethunana, kwalaleka endlini, kwalaleka nje. Now ithi ke ngoku i-estate agent, not assistant, sorry, u-employer xa ndithi ke naka guys, so ithini ke lento mna ndizawulala apha phezu kwezi mpahla kuphele le veki nitsho kumnina. Ithini iplan? Anondisehotele nandiqombe, kaloku ndiyazithanda into eziqhafuqhafu, nditshilo mos. Abanondisehotele wayde ndilinde le nto yale fenitsha, because kaloku ndizawuhlala njani kule ndlu mna, akho nokutya, akho ntoni apha. So lo tata ndibonisa ishop, mna ndiyayicapukela ibheka ngentliziyo yam yonke, ndicapukela laa mesi ivele iyenze kube kuphihliphihli kwa into nesonka ndiyithandisisi. But anyway, so ndaya kule shop ke ngoku, lapha ishop ayikho kude, next door. Xa ndifika yeyi, hayi sana
ukutya akukho familiar tu zonke izinto zilapha into endiyaziyo eqhelekileyo yibheka le ndiyicaphukelayo. Okay, ezikhoyo izinto funeka ziphekiwe andinastove andinantoni ndingumntu ngoko ndizobe ndicela lo tata uba mandiyopheka kwakhe andizoyenza noko mandimye kutata abantu ngoba ndimphumzi ndithenge ke ibheka ezo guys ndandivele ndiyiwomshele phana eshophu ke ndizityele ibheka yam ndithathe eyesibini ibheka ndibuye nayo ndizoyitya ke ngoku phana ebusuku. Ndiyayizonda ibheka kwanyanzeleka ndiyithande ngala mzuzu ndikhawulezisa. Ewe nemesi yayo ndiyayithanda okay. Ngoku ndishushu endlini kurayithi u-employer ndibuzile mos uba akho lantuzana apha yimani akho bizana sorry ihotele kuthiwa ntombi no kho hotele okay so ndizawulala phezu kwengubo zam khonto kwempahla zam kurayithi nto namsebenzi leyo nditsho kuself ndiziduduze fast ndikhawuleze nto namsebenzi leyo ulala phantsi nokwamakhulu into nentsha lala ushushu okusalayo neehita ziyaduma ngokwendlini amanzi ashushu ukhala ngani ndalala bafethu. Enye into endilibalayo ukunibalisela so kwathiwa namba yathi agent uba xa uza apha uwenze sure uba uyiphethe icash. Mna ke ngoku uphatha kwam imali yakho uyitshintshile i-cash. Mna ndiyazanga uba kuthiwa yi-cash uba tshintsha imali uyenze ibe zii-pounds. Izinto zongazazi izinto nako mna nditshintsha imali yam ndiyenza ibe zii-rands. Hayi ke ndiphethe isiteki sam se-1,000 rand ngibethana because kwakuphela kwemali endandiyi-afforda ndiphethe i-1,000 rand yam ezi-100 ziphelele nje. Ngoku ndiyafika apha ndixakene nee-100 rand zam. ii-100 rand zam azithengi kuzofuneka ngoku ndiyozitshintsha yenye imishini zayozitshintsha phi andinamoto andinantoni ndiyatshitshiliza ndaweninye. Ngoku ndizothini na akho mali kule account lo ndiyithathe yonke imali ndayitshintsha ndayenza irandi kanti irandi idololo kuzawufuneka iphinde ibuyiyotshintshwa ibuyiselwe kwintontoni kanti ke ndiyiyeke phaa ekhadini babe ndiyazile. Hayi ke kake uSteven uphithizela ke shem phaa kula South Africa funeka azame imali plan yakhawuleze enze afumane imali andifakele imali ekhadini uze ndikwazi uba ndibe ndiyasurvive for la moment because imali endizazibhatalwa emsebenzini ndandizazibuyiselwa back baya kurefunda mos i-social work England yakho imali oyispendileyo ngayo baya kubuyisela back. Ndabe ndiqonda esaba into endala leyo ndizothenga ntoni in the meantime i-100 rand zam zase-South Africa ndiziphethe shem akho nto. Ngoku Stephen wayifaka ke ngoku imali hayi ke shem ndandimane ndithenga ke ngale khadi lam ngabe ibuhlungu intliziyo yam xa ndithenga i-item yaka-1 pound yofika koo-40 rand iqonde ndafela apha nkosi yam imali engaka ndafa ndiyacinga i-1 pound siyitshekhe 1 pound i-1 pound yilantuzana yi-40 rand fanele sicheke 1 pound in rands ndifuna unike no ithi 24 rand 16 cents in South Africa 1 pound. So xa uthenga into ye-2 pound already mntakaba usekwimkile u-40 pounds ibukeka mos imali engekho xa ujonga 1 pound xa ujonga kwi-South African rand imali engaka gone intloko itsho intloko. Hayi sana ngekhe ndiyarojwa kaloku sana aba bayandirobha aba Whoa, moya ingcwele. Indindlela empumelelweni. La ncwadi yam ithi Journey to a Peaceful Life. Yiyo lesihamba nayo apha Journey to a Peaceful Life. Sasirhuqa la ncwadi kahle. Sihamba ngala ncwadi. Yes. Ngela xesha sisaphumile ku-Sufficient Grace and Mercy of God sibeke bucala sirhuquza ngo-Journey to a Peaceful Life ngoba funeka ndifikelele kule ndawo Thixo andifuna kuyo. Ke ndifikile ke ngoku neza kwa-Journey to a Peaceful Life zisanditsho ndiqonda hayi sana Journey to a Peaceful Life kuzawude kupeacefuleke nini na yintoni nale nto ndikuyo kupeacefuleka nini apha. Hayi nkosi yam ezihambe ke intsuku bathi ke ngokuphana nangu banoneli amen dadewethu ndikumamele ngomonde mamela Neli mamela indaba ezizam Neli ziyakufundisa nto ezindaba ndiqonde hayi man Journey to a Peaceful Life ngondisho kwaphisi ndifikile sisephi na kanti naThixo siphi na kuthiwe ke ngoku kulo msebenzi wam hayi uba uyafuna singakuthengela ntoni ebed ndithi mna ke ngoku ndisenewari uba kaloku ifamily yam engumusa noSteven ngoba iplan ke egqibeleni kwakufuneka bebuyile bazondijoyina umsebenzi wam ke uzababhatalela nabo ii-dependents zam funeka befikile nabo ngoku andifuna kwakuwaste kwamali but ngela xesha ndandifuna uba ndedwa ndiqale ndihoye yourself so xa ndiredi bangeza ke ngoku ndandiyazi uba ekugqibeleni ke kuzawufuneka befikile so ngoba i-employer izababhatalela anyway ngoku ndiqonda ndigade kwa eza funds ndingazityi kakhulu ndiphele ndisitya nakuyabe imali uyayibona le nto uba uthi
ubeka uself phambili kube ufuna ukuphinde uconsiderishe ke ngoku nabantu aba basebomini bakho. Zizinto ke endithe kuthi kuzo ke ezo. Ndaxolela ke ulala pha phezu kwezampahla kwawo zam kunoba ndithengelwe le ebhedi. Ndaqonda ayizamka nemali kuyadura kaloku apha, ininzi le nto ithengwayo apha iduru. Right, ndaqhubeka ndazilala pha ezingubeni zam, ndiqhela ulala pha kurawundi kamakhulu pha, silale sonke pha kho ndibithini. So xa ndifuna into yonxiba guys, bendivuthulula kwaphana ebhedini yam ndikhangele into yonxiba phana, andina-ayini andinantoni ke, funa ndenze shoba ndithatha ndinxiba ezingazofuna ayini. Phofu ke ndihamba ndiyaphi, ndinanazela ndiyaphi, ndijikeleza kwalapha kule ndlu yam iyi-1 because ndizawuhamba ndithi ndiyaphi, ndiyathatha nje iwalk yam ndihle istrato esi ndihle naso. Funa ndiqiniseke ukuba ndingalahleki, ndigade le ndlu yam, ndigade ndijekhe nakwi-GPS ndingalahleki. So mna ke ndizenzela yonke le nto funeka ndiyiphile ndindedwa, ndingancediswa mntu, bendindedwa ndiyiphile. Laa nto bendiyiphila pha ndisondela kwaJeni apho ndiyakhona. Jeni to a peaceful life ndihamba ngaye ngqo. Friday ke ngoku ifike guys ifurniture yam finally, ndithi oh makabongwe uYehova. Sorry. Ngexesha ke zindehlela ke ngoku sendilapha kule UK, ndiqonda hey hayi ke ngoku understandeki kwa ezi zinto zenzeka apha. Ndihlelelwe ngamazwi amabini ke bendibambelele pha kwiProverbs chapter 3 verse 5 to 6 athi says Proverbs 3:5-6 says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. All your ways submit to him and he will make your path straight. Itsho le nto. Bendihleli phana ke kule vesi ke bethina ubethile u2 guys, izaba ngubhabhayi lona sawugqibezela ngenye imini. Andikho ke next week mna ndibheka entontoni elivini, ndiyahamba ndiya kwi-revival pha yakatata uJoshua Selmon. Andikho, ndibheke eScotland next week, andizonibona, ndizanibona kwenye iveki elandelayo. So eyesibini ilentuzana ivesi ithi kwiPsalms 37:4-6 says, delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust in him and he will do the right thing. So uthini uThixo mkhulu, uThixo sise umkhulu kakhulu uThixo, ndimbonile uThixo ebunzimeni wena akuthitshilizwe. Kube khona amaxesha kuyatshitshilizwa, kube khona amaxesha kuyayiwa phambili, but ke bendihlela apha eziscripture ndiqonda uba kanti uThixo uzawukwenza le nto ubuthe uzawuyenza. Ezi scriptures zakho yeyi mazibonakala uba ithini into yazo. Mna ndiyambhokela ngosuThixo, uThixo nditshilo kuni, ndithi xa ndiziduduza ndithi izwi lakho lithi wena Thixo uzawukwenza le, ngoba kaloku litsho izwi lakho, akutsho mna kutsho wena, nguwe lo wathetha ezi zinto. Makube njalo ke. Ndiyanishiya ke namhlanje, ndiyabuya nothi kule veki zayo ndiyabuya kuleya iveki siqhubeke nebali lase-UK. Yes, sifike kwa-peaceful life kulapho siyakhona. Amen. Ndiyabulela kakhulu ngokundijoyina, ndiyayidropha le Shandisi ingemki nevidiyo yam sendisebenze kangaka, ndathetha kangaka. Ikhethe umkanayo baba yini bethunana. Enkosini.